Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 67 pan 79 ciang. Tua khit ciangin a pa Zekhariah Kha Siangtho tawh kidim a, kamsangin a genin ah, Israel mite Topa Pasian in thupha ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh amah in a mite angvanin a tankhia zo hi. Ama sila David innkuan sung pan eite adingin hotkhiatna ki khat hong potosak hi. Tanglai ama kamsang siangthote kam panin a gensa mah bangin eite zong i galte le ei hong mudahte khut sung panin hong honkhia ding hi. I pu i pate tunga a ciamsa hehpihna a lak ding le ama thuciamna siangtho phawk gige nadingin hih bangin a hih hi. I pu i pa Abraham tunga a ciamsa thu tawh kizui-in i galte khut sung panin hong kihotkhiat ciangin lau lo a ama na a sem thei ding, i nuntak sung teng ama mai-ah siangthona le dikna tawh ama na i sep nading ahi hi. Tua ciangin nang ka tano aw, nang pen Sangpenpa kamsangpa hong kici ding hi. Bang hang hiam cih leh ama lampi a sial ding le a minamte mawhnate maisakna tawh hotkhiatna thu theihna a pia dingin Topa mai-ah na pai ding hi. Eite Pasian hehpihna lianpi hangin van pan khuavak i tungah hong tang ding a, khuamial sung le sihna lim sunga a tu mite tungah hong tangin nopsakna lampi ah hong kha ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.